Siman Shin Aleph, Chaf Dalet, Chaf Gimel. דין הוצאת בשבת. לכתחילה ראוי שלא לצאת לרשות הרבים בשבת עם מעיל חליפה המונח על כתפיו, בלי ללבוש את הסרוולים, שהרי אינו דרך לבוש, ואף בימי החום אין ראוי להקל בזה. לכתחילה mi khat chu ahoi pen le apha pen chu ipi ham tile, ברשות הרבים a potda hente chu, a מעיל pumin. Tabang מעיל ham iti ahile, a מעיל chu, songkhol bana koi meimei na. Aban sunga solut lou chu. Aban sunga solut lou. Tia chu koi meimei chu. Ale, שהרי אינו דרך לבוש. Hitabang a chu koima chan songkhol a ngai lou chu. Songkhol a dan ngai a ngai in tin. Ka ni chu la kot min aban sung solut lou a chu tia koi ho na. Hitabang a kikoi ho chu phal lou. Choi thong phal lou. Choi thong phal lou. Okay, that's it. Na ban chunga na koi chu phajo nalai. Na choi sa phajo nalai hin tin. Ahivang chu ברשות הרבים עירוב umlouna mun a chu hitabang chu hithei lou hi jeng in tin. ואף בימי החום אין ראוי להקל בזה. Ahivang chu, לכתחילה katin. Linen langa chepi lou um kit in tin. Linen langa chepi lou chu אף בימי החום, nipi lai le na, asat lai thing le hitia bol chu um e te chu. וגם במקומותינו שיש עירוב נכון שלא לצאת כך לרשות הרבים. Ahivanga eihon hile, ברשות הרבים a chu עירוב um ta jing jongle, hitia na chu ibol lou ahile hoi pen e ti chu. Deium pen chu bol lou chu deium pen hi a. אלא ילבש את המעיל כדרכו. A מעיל chu ana ding dol a na ahile chun kho lou in tin, na ding dol na lou a. Na lingko chunga na mo koi ahi ta popo ahile chun. ברשות הרבים a עירוב umlouna mun ahi popo le chun sur hi jing e chu. Raincoat ho bang ho. Raincoat, ngai ta raincoat pha nai, in pha diu chun jalo. Raincoat ho chu thuchom ta cha. Tua chu, חליפה ti chu coat mong mong na. Coat ho chu la songkhol mong mong chu la. Songkhol mong mong ahi jing vang a chu ban chunga koi chu. Kia ta, songkhol ban sunga solut lou thu bou hi a. A songkhol ban ala ado a, tia koi chu. A tabang a kilou tho chu. Gal a panai vel a ta kilou tho chu. Hi jing jongle ahi poi te chu. אלא ילבש את המעיל כדרכו, ומכל מקום המקל בזה יש לו על מה לסמוך. Hitabang a chu abol nom lou a, a nom lou tinten ahi jongle, hitabang a chu abol ta ahi jongle, kineppina thei anei e tin hi chu. על מה לסמוך na. Rabbanim ho, amitir loi um tin hi chu, aphal loi um tin hi chu. כ"ד, מותר לצאת בשבת עם מעיל ניילון שעשוי להגן עליו מפני גשמים. מעיל, raincoat mong mong, nylon a kisem raincoat di mong mong, gu dalna dinga kisem. Gu dalna dinga raincoat kisem chu, a dinga kisem hilou hi chu. Na, kicheina dinga kisem hilou hi chu. Gu ju venna dinga kisem hin tin, שכל דבר שהוא דרך לבוש, ipi pi chu hijongle ama hin, hichi hi. I hin ki a teng le, דרך לבוש hita hi chu. Songkhol a dan hung kilou hi ta chu. Hung kilou ta jeh a chu, אפילו אם אינו לובשו, אלא כדי להגן עליו מפני הטינוף. Ama chun a chu kihoisahna ding a, na, atahsa venna ding a hi hi jing jongle, gu akot louna ding a ahi te chu. מותר לצאת בו בשבת. Hiti puma chu Shabbat nia pot phal e te chu. Ne thim va, Shabbat nia raincoat a phal tin hi chu. Nung kile nung ve long le a gung ju tu lou ding cha ju ni choi tho tu long chu phal. Ti chu רשות הרבים um hi ana le. רבים, עירוב umna mun kati na slicha. עירוב umna mun hile chun kho lou ni, עירוב umlouna mun hile chun na choi tho chu muk je kit ta chu na tho ngai ding hi chu. אך אין להקל לכך מטריה ולנושאה עליו בשבת כדי להגן מפני הגשמים, אף אם המטרייה הייתה פתוחה מערב שבת. Satin vang chu ahile, Sabbath ni, Friday ni in honsan koi ta jongle chun. Na, honsan koi ta jing jongle chun, Sabbath ni le gu a, gu dalna dinga na kichoi ding chu asur hi jing e ti chu. Satin kiti mong mong Sabbath ni a tham kha jong chu mukche hitai chu. Akihong sa hi jing jongle. Tun gu hahsa na ju e chu. Na che lou le na kikhop lou ding hi jing bang hita le. Hiche mitria na kichoi a mukche khat na choi a kikhom a na che sanga in a na kitao phachom jo e chu. Chutobang thim a jong thudang, thuchom bia a kisei le, India langa chu ipi ti tam ti le, houin jotna ding hi pole tia gari kitol loi mai chu. Sabbath ni hin, in mai school ta. Eimi ho. Eimi ho chu le, sin le pha le, ijil u hin tin na. Ti kihen a chu chu. India lang chu condition pha lou ding ama. Tia chu India lang hihen lang hoilai jongle, ahoi pen chu ajui jou uva ahile pha in tin. Ajui jou lou chu ipi ba kisei di. Ajui jou ten uva chu pha in tin. Ahivang chu amaho lang chu bui, abuina chu ipi ham tile, houin phalou chu record amu hilou a. Sabbath ni a gari tou nung lou jing kikhop da hen lang hile. A community ten ipi ti report bol di, ama hi kikhop ngai lou. Ti di ve chu. Masang to ka liang lou di ta le. Ti jeh a chu, amaho lang chu buina. Bon hethem soh kei hen lang hile chun thu chom in tin na. Kho khat, veng khat sunga ngen kikhom hile chun. Hithei chu gari thai lou ang na. Mi mun dang dang. Veng nung ma di di bang kho lam ka lang. Apat na hung kipan ngen hi kit nalai. Bang mun langa ko, bol jo langa ko. Ahivanga chu hoi pen isei pau chu ipi ham tile khat hila chu Sabbath ni a chu Sabbath na pal keh a na kikhop a minyan na ga suhling uva, Sefer Torah na ga ladoh sang uva, in a na kikhop a Sefer Torah jong ladoh lou a, na chang a na kikhop chu phachom joi ti chu. Aphat na pha jo e ti chu. Ale, והוציא לרשות הרבים, hiche satin puma chu. והוציא לרשות הרבים במעיל, mitria pa chu phal lou hi a, מעיל tua, מעיל a le lut kit le. והוציא לרשות הרבים במעיל ארוך, מותר לו לתפוס בבגדיו, ולהגביה מעט את שולי המעיל, כדי שלא יטנף בהליכתו. Tun overcoat a tai sangkhol chul. Coat chul a chu lampi hung na ding chu bon lhoi chu. Bon lhoi jeh a chu מותר לו לתפוס בבגדיו. Among lang ko, tia hi ajip to thei e ti chu. Kidop to thei e ti chu. Asangkhol anet lou na ding a chu na. כ"ה, ka sim di. מותר לצאת בשבת לרשות הרבים גמורה עם כיסוי ניילון המיוחד לכך, ליתנו על הכובע. Tu, ngai ta. מותר לצאת, Sabbath ni le, Haredi ten sangkhol, alukhuh palu na. Alukhuh palu cover na dinga nylon akhuh ji khu na. Guju ting le. Namu kha uvem. Lukhuh chunga nylon akhuh u. Hiche khu, hiche asangkhol kati. Alukhuh u kot louna dinga khu nylon toh khuh tha ji ve ta. Polythene ham khat toh khuh tha uvin tin. Hiche chu מיוחד mong mong hi ngai ati chu. Hiche ding mong mong a kisem chu ati chu. כיסוי ניילון מיוחד na. מיוחד לכך ליתנה על הכובע. Alukhuh a, hiche lukhuh ding mong mong a kisem nylon chu ahile bou ati chu. תמשיך. כדי להגן עלי מפני הגשמים, ואף במקום שאין שם עירוב יש להקל בזה. Eruv umna mun hile chun, hiche tabang chu aman thei e ati chu. Alukhuh avenna ding, alukhuh chu gu akot louna dinga chu na. אף במקום שאין עירוב, יש להקל בזה. Eruv umlouna mun hi jeng jongle phal ahi nalai e ti chu. ואין להחמיר בזה. בזה, כי יש לחוש שמא מחמת זה. מחמת זה. מחמת זה ימנעו מלבוא לבית הכנסת או לבית המדרש בעת הגשמים פן, ti dan jing. פן. פן יקלקל הכובע על ידי הגשמים. Hiche hi ואין להחמיר בזה. Hiche hi strict angai poi ti chu. כי יש לחוש. Na, ajeh chu, houin a hung kikhop nom lou lou diu ginmo um e ti chu. מחמת שזה ימנעו לבוא לבית הכנסת או לבית המדרש בעת הגשמים. Go hung juh tah popo ahile, alukhuh kot dede lou jeh a hung kikhom lou jong um thei e ti chu. פן יקלקלו הכובע על ידי הגשמים. Ajeh chu, alukhuh u, hiche alukhuh pau, Haredi tia hilou khat. Pa didi khu Breslev tia hon hin va. Kel. Kitum thim bang. Sem regiment te lukhuh tabang pa. Hiche ho mang tam e chu. Sang sang man e chu. Chu bang chu go hung kona hile sit thei chu. Hiche lukhuh sit ding dei jeh a chu. Den dei lou jeh a bang chu. Hung kikhop da thei ve chu. Nylon pa ho phan lou he ti le chun. Na. Tia chu strict ngai poi ti chu. Nylon khuh phal ding le khuh phal lou ding a hi strict ngai lou. Khuh phal tin hi jeng hi chu. אבל ראוי להחמיר שלא לצאת עם כובע העטוף בשקית ניילון רגילה העשוי להגן על הכובע מפני הגשמים והמקילים גם בזה יש להם על מה שיסמכו. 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 ומקומותינו שיש עירוב, יש להקל גם בשקית ניילון רגילה. רגילה. אבל ראוי להחמיר. Hinla, injola sei chan gei u chu koi phot utin, אבל ראוי להחמיר. Ahoi pen chu, hiche hi להחמיר thei ahile hoi chu ipi ham tile, שלא לצאת עם כובע העטוף בשקית ניילון רגילה. שקית רגיל, um chu le na le שקית רגיל chu tabang שקית רגיל ho. Plastic ho mei mei na. Mechohna a kimang ho. Thil choina a kimang שקית ho hi. Hichu a na khuh le vang, na khuh lou dingin aphai ti chu. Hichu hon kikhuh lou ding vang chu phai ti chu. להחמיר bol ngai e ti chu, chu vang chu. Khuh phal hi chu nylon chu. Ipi ham, להחמיר na ding chu. להחמיר na ding ahoi e ti chu ipi ham. שקית mong mong hi ding, lukhuh a ding mong mong a kisem a שקית na khuh got ding. A רגיל pa na khuh got lou ding tin hi chu. שקית רגיל ho mei mei na ga tum a khuh khum pa chu. Chu na bol lou got ahile. Na bol lou chan a ahoi e ti chu. Ahinla, עשוי להגן על הכובע מפני הגשמים, והמקלים בזה יש להם על מה שיסמכו. Hiche chu a strict lou a chi te jong chu, לכתחילה a chi lou te jong chun, kingapna thei nei ve ti chu, Rav na. ומקומותינו שיש עירוב, eiho mun ahile chun, עירוב umna mun a i um ahile vang, יש להקל גם בשקית ניילון רגילה. עירוב umna mun ahi ahile vang chu, שקית mei mei hi jong le. Mechohna שקית ho hi jing jong le, ahi thei e ti chu. Ahivang a chu, עירוב umlouna mun a chu hile chun, להחמיר bol ji jing a kiven phat ngai e chu. עירוב umlouna mun ahi popo ahile, a שקית mong mong, ama di mong mong a kisem pa mong mong khuh ding. Na, khat. עירוב umlouna mun a i chi ding a, שקית mong mong i nei lou ahile, שקית רגילה ho chu bol phal hi chu. Hijongle, ראוי להחמיר ti chu. Deisah um e ti chu. Hichu a strict ding chu. Na ga strict kha ta lou ahi jongle, na ga khuh kha ta hi jongle, isur hi dih lou. Hijongle, ראוי להחמיר ti chu. Hinla, עירוב umna mun ahile vang chu, שקית רגילה jong hithei, מותר. להחמיר ngai lou, strict ngai lou. Ban, כף וו. מותר לאשה, לאישה. לאישה לטעון מטפחת או חתיכת בד, בד וניילון על ראשה. ראשה. מותר לאישה, numei chun alukhuh chunga hi, ipi ham, שקית nylon ahilou ahile, שקית nylon, סליחה. Pon waterproof na. Pon waterproof ahilou ahile scarf khat hi tia hi, alu chunga tia khuh thei te, Shabbat ni le. Guju jia na. Alu chunga tia koi thei te chu. כדי. כדי להציל. כדי להציל עצמה. כף וו. כדי להציל עצמה מפני הגשמים, אבל אסור לה לטעון בגד על צעיפה כדי להגן על הגדיה, בגדים. בגדיה מפני הגשמים, דאין זה דרך מלבוש. Jai sei pau chu tia alu chunga tia khuh thei e, ti pa chu hin, ti chu ipi jeh ham tile, gu a pat a kivenna ding hi a, אבל אסור לה ליתן בגד על צעיפה. Alukhuh chunga, ahilou le, sangkhol chunga hi, thil chom beh khat, aga ah ding, ga khuh ding chu phal lou ahi ti chu. כדי להגן על בגדיה, asangkhol ahilou le, amitpa khat na. Numei te kisui ros kho. Akisui ros sit louna ding. Avon venna ding jeh meimei a, akhuh ding chu phal lou ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham, דאין דרך ללבוש. Ti chu numei te in abol ngai lou ahi ti chu. Kivonna רגיל hilou. Tin ahi chu. רגיל lou hi jeh chu mo ding a אסור ahi chu. כף זין. Kasim de. ראוי להחמיר שלא לצאת בשבת ברשות הרבים בכפפות המלובשות על כפות ידיו ולסוביות להגן עליו מפני הקור, מפני הקור. ראוי, ahoi pen le deium pen chu להחמיר שלא לצאת בשבת ברשות הרבים. Shabbat ni a public domain a hi כפפות, khutbom puma, glove puma pot ding, pot lou thei chan a chu pha e ti chu, glove puma na. Hiche glove, hiche ipi tabang glove ho ham tile, phalbi lai a, alum ho na. Hiche ho tabang glove ho le khat khel a, ti chu ראוי. Deisah um e ti chu. Hiche ho puma i potdoh lou ding ahi ve. במקום. במקומו. במקומו שאין שם עירוב, שיש לחוש שמא ישרם מידיו ויבוא לידי איסור הוצאה בשבת. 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 ובמקומותינו שיש עירוב אף המחמירים שלא לטלטל בשבת יכולים להקל לצאת בימי הקור בכפפות אלא בשבת. במקומותינו שאין שם עירוב. Eruv umlouna mun hi a, tun vang, hiti pum chun, khutbom pum chun ahung pot ta e, public domain a. Eruv bang na um ta hi hen lang, public domain a chun, Hichea chun kholai dunga hung vale le na a chu sa an sa tai na. Sa an sa phat a chu an sut nom a chu. Ahilou le an ning hung kitel le chu. An sut ta le, שיש לחוש שמה יסירם מידיו ויבוא לידי איסור הוצאה בשבת. Hiche ho chu ipi jeh a להחמיר bol a phai kiti ham. Khut bom puma potdoh ding hi deisah ahipoi ipi jeh a kiti ham iti le tun bang khut bom pum chu avah le le tai. Eruv umlouna mun khat a gavah lut kha tai. Hiche gavah lut nung jou chun sa an sa tai. Ahilou le an ning hung kitel tai. Hin ladoh kha ta le. Na. Khut bom chu hin ladoh kha ta le, Sabbath nia thil choidoh le le pa palkeh hung hi chu. Aladoh lou le chun le thu chom hi a. An ladoh kha ding kichat venna ding jeh a chu, ראוי chu ipi ham. Hiche pum chun potda jing inte chu Sabbath ni teng le. ומקומותינו שיש עירוב, eiho lah ahile eruv umna mun mong mong ahile vang, אף המחמירים שלא לטלטל בשבת, chukit a, eruv umna mun hijing jongle, bang khat loi chun מחמיר abol uvin, hiche tabang chu bol lou jong um nalai e ti chu. יכולים להקל לצאת בימי החור בכפפות אלא בשבת. Chuche chu eiho eruv umna mun a chu, מחמירים jong um intin hijing jongle, eiho linen a jong che thei, linen a chun eiho chun Sabbath ni le khut bom puma pot thei tin ahi chu. Eruv umna mun a. Eruv umlouna mun hile chun kiven phat ngai chu. מותר לצאת בשבת בימי החורף לרשות הרבים באפדניים כיסוי גומי המתלבשים על הנעליים, אף במקום שאין עירוב ואין לחוש שמא נשרפים ברשות. ברשות. לידי הוצאה. מותר לצאת בשבת שבימי החורף. Winter lai teng le mi khat chu Sabbath ni teng le hoilai a potdoh thei ham? Eruv umlouna mun a jong hi ipi puma potdoh thei ham tile kengkoh toh a abu jiu nylon ho khu. Ne, chu na le. Tin va ti chun hin na ve ta. Holo pi chu, holo pi chu. Mi khat chu, hiche lah a chu che teng le chun mutar ahi ti chu, hiche puma chu che ahi. Ajeh chu, hiche tabang chu koiman aga suhse, lamkah lah a aga suhse se lou ding hesa ahi chu. Eruv umlouna mun hijongle phalou chu. Kengkoh a kibut nylon pa ho na. ואין לחוש שמא ישלפם ברשות הרבים שיבוא לידי הוצאה. Ti chu חשש um poi ti chu. Kichatna ding um poi ti chu. Lungkhamna ding lou ti hi. מותר לצאת בשבת לרשות הרבים עם סנדלים לרגליו, ואין בזה כל חשש, וכן מותר לצאת עם נעלי עץ או עם נעלי בית. מותר לצאת בשבת לרשות הרבים עם מנעליים. Ngai tap la. מותר לצאת בשבת לרשות הרבים עם סנדל רגליו. Sandal hi variation. India langa sandal ho khu. Chulai kabo kichep pa ho khu na. Chu sandal ti ati ve chu. Kav kasim kiti ve ta. Hiche tua Crocs ho hi le chun thu chom tin. Crocs ho hi le kichep lou ve chu. Sandal a chulai seh seh kichep pa, chulai la khao ni seh seh hung um pa ho khu. Lam i jot teng le amani hi um ta dia te. Kipe e chu te. Na. Chujeh a chu hotzaat hi kha ding ham, ti jeh a chu sei hin tin, ahipoi ti chu, kicha hih ti chu. Shulchan Aruch. Mutar ati chu. מותר לצאת בשבת רשות הרבים עם סנדל רגליו, na. ואין בזה כל חשש, kichat ding um poi ti chu. וכן מותר לצאת עם נעלי עץ, thing a kisem ho hijongle khoh lou. או נעלי בית, in a mi in tulai a kijoh alum ho net uva, נעלי בית ho. Tua eihon ibu, pholai ibu thu bu, ne mon. Insunga bou bu chu. Sandal ho. Toilet chappal ama. Ti chu hi, chong chu, ברשות הרבים a potpi thei ahi ti chu. Lamed. Chai thong jo. מותר לצאת בשבת לרשות הרבים עם מנעלים שנתנו בתוכם ספירה. ספידה. ספידה. מותר לצאת בשבת לרשות הרבים. Shabbat nia jong רשות הרבים, public domain a potpi thei ti chu itobang sandal ho toh potpi thei ham tile sandal ama dinga len. Sandal נעליים tile sandal hilou kengkoh na. Ama dinga len, שנתנו בתוכה ספידה. ספידה ti spoke akoi chu. Asunga spoke ama toh, ama size toh kituna dinga na. Akoi, khat le khat ahilou le, khat le khat karton. Lekha peh ham, ahilou le העשוי כדי להקטין את מידת המנעל, או מדרשים, orthoped ho na. Orthoped ho ahilou le karton halham khat hi. Akoi a cha chu ama mida toh hung kituna dinga koi jongle potpi thei ti chu. ואין בזה כל חשש של הוצאה לרשות, לרשות. לרשות. ומותר לתת בביתו את המדרשים הנעליים לתוך, לתוך. לתוך המנעליים גם בשבת. ומותר לתת בבית, ואין בזה חשש, כל חשש של הוצאת מרשות לרשות. Hiche chu eiho in, reshut khat na pat a, reshut chom beh a, thil gachon le ding, kichat ding umpoi ti chu. ומותר לתת בביתו, asung lampa, ato lampa jong khu na. Ato lampa a jong khu, asung lampa a jong khu, thil napeh thei ahi ti chu. Orthoped ho jong nadap thei, הנ"ל לתוך המנעלים גם בשבת. Shabbat ni jing a jong nakoi thei ahi ti chu. Orthoped, orthoped chu ipi? Ato langa kipha ho la. Insole. Tadap kho thol le. Double, double a. Insole ti chu. Lampa sunga na tadap pa. Chu ibu lai idin sot ang nom chu. Idin sot ding le keng na lou na. Chu chu Shabbat ni hi jing jong le, nakibul tu thei chu. למד אלף. מי שנקנה שפר למנעליו, mi khat chu akengkoh sunga vutvai, neldil halong dimset ti chu. מותר לו להמשיך לילך במנעלים אלו בשבת. Hiche akengkoh puma jong chu lam ajot paipai thei, continue thei ahi ti chu. אף במקום שאין עירוב, עירוב umlou hijongle, שאין לחוש בזה לאיסור הוצאה, kichat ding umpoi, tabang chu. הוצאה kihilou ahi chu. Thil chon le kihilou na. מאחר שאינו מתכוון להוציא מעפר במנעליו. Konba kakengkoh a hin neldil khu chon ing katin, hiche lai pat hin hiche neldil khu lai hin chon nge ti lunggel koiman kinei lou hile chu. Hitobanga thil chon le ding lunggel neilou ihi jeh a chu, nakengkoh sung chun neldil dim jongle nachepi thei ahi ti chu, עירוב umlouna mun a. מאחר שאינו מתכוון להוציא, וגם מן הסתם. Chukit jongle, seilou a mang, אין שיעור הוצאת מעפר במנעליו. Rabbi te in שיעור apeh jat lou. A כמות, quantity na. Thil choidoh kiti jong chu quantity um hi chu, vut lang pang hi ting, lei lang pang hi ting le. Hitem chu kha kengkoh sunga nat kham ho meimei chu a שיעור jat lhing lou ahi chu. מאחר שאינו מתכוון, וכל שכן, אם לא שם לב, שנכנס עפר לתוך מנעליו, והלך בהם מרשות הרבים, דחשיב כמתעסק ואינו בכלל מעשה עבירה. Hiche chu abang khat loi chun nasei, asei ding ahile, hiche kengkoh sunga thil aum tah jeh a chu natong dan a kisim e tia um e ti chu מעשה עבירה hijing jongle eiho in hiche chu a חשש poi ti chu. Kichat ding umlou, lungkhamna ding umlou, a שיעור jong lhinglou, chule koima chan, hiche כוונה kapeh jong hilou ahi chu. והנועלים מנעלים של עור ביום כיפור. Shabbat ni teng le savun kengkoh bu phalou itiu chu na le. Hiche chu Shabbat ni teng a, Shabbat ni kating, Yom Kippur a savun bu phalou ati pa chun, Shabbat ni ti, Yom Kippur teng le savun an bu ahile ipi a kisim am? Ipi chonset abol am? ויוצאים בהם לרשות הרבים, public domain a hung potpi tai. A savun kengkoh pum chun. יש אומרים שעוברים גם על איסור הוצאה ti chu. Shabbat ni a private domain a pat a public domain a thil chon le tabang in hung sim e ti chu. Yom Kippur ni a savun bu pa chu na. Hiche pansahna a chu, hiche pansahna a chu tua kengkoh sunga vutvai ana um pa jong chu, natong a asim e ti chu. Ahivang a chu eiho halakha dungjui a chu hile kisim poi ti chu. Ajeh chu ipi ham, a כמות lhinglou ahi chu. Anel ding jat chu. Yom Kippur ni a ho, savun kengkoh ibu ahile, Shabbat ni a הוצאת דברים, kipalkeh ahi chu. Ti seh seh chu hilouvin, Shabbat ni, Yom Kippur ni a savun bu phalou ati pau na palkeh. Chubana jong הוצאת na palkeh kit ahi chu. אך, ויוצא בהם לרשות הרבים, ויש אומרים שעוברים גם לאיסור הוצאה. אך לדינה אין בזה איסור הוצאה. Tua isei pau chu abang khat loi in asei ti hintin, Yalkut Yosef Moadim a jong asei hintin, אם צדנה a chu בילקוטי שבת בית מהודר, a lekhabu thah pa jong asei hintin, אך לדינה אין בזה איסור הוצאה. יביע אומר na, יביע אומר ט' סימן נ"ז na jong asei chu. Ti chu הוצאה, hiche הוצאה na bol pa, hiche chu הוצאה kisim poi ti chu. דין הוצאה toh kisamkai nom poi ti chu. Kengkoh sunga vutvai pa chu isei nau tin hi chu. Oh, hoilai nge pha tam, kia. למד בית. למד בית. מי שיש לו. מי שיש לו איזה דבר מאכל בפיו או גומא גומי לאישה, אסור לו לצאת לרשות הרבים. כשהמאכל פניו. בפיו. בפיו. ובמקומות שיש עירוב, אפשר להקל, אפשר להקל. טוב. מי שיש לו איזה דבר מאכל בפיו, mi khat chun akam a aneh thei thil khat anei, akoi, aneh. או גומי לאישה, ahilou le chimgam. אסור לו לצאת לרשות הרבים כשמאכל בפיו, akam sunga thil neh thei aum laise a chu, ברשות רבים a che thei lou ahi, ti chu. ובמקומות שיש עירוב אפשר להקל. Ahivanga עירוב a khopi chu, עירוב umna mun hile vang akhoh poi ti chu. Eruv lona mun ahile vang chu kam sunga sajan e, sikhar e, chim gam e jong um puma pot phal lou ding ahi chu. Tua na sim ti chu le. Chim gam jong hai lou phal lou. Eruv umna hile chu khoh lou na. Eruv umna hi chu khoh lou. Eruv um louna hi ding le khoh ahi chu. Ni ho ko very na ti ngai. Um e. Au, Eruv um louna chu hoilai ham iti ahile, Eruv umna toh um louna kikah chu, tun Kiryat Arba hung che ta e, Machpelah na jun e chu. Kiryat Arba imi te na na lhun. Hicha gate na potdoh a pat a ho, amaho Hebron sing sisi ho na. Hicha ho Eruv um lou. Hicha. Tun koi ta deu nung a khet lou. Til ma chun um lou hin tin, Eruv um lou hin tin. Hijeh chun, hiche lai hoi khel ahile chun. Kam a thil neh thei ho um lou ding tin hiche. Ajeh chu pangal tam jeh a hon a. Pangal veng ka kiho pai chu. Jeh chu, ana um lou hin tin. Tua ipi lou ding ham vang ka het lou pi. Pangal veng chu Eruv kaikhum thei ding. Pangal veng ho Eruv na kaikhum le, tuni na kai le nilhah le tam kit ding ta chu. יש אומרים שנכון לנכר את הבשר שבין השיניים קודם שיוצא לרשות הרבים. יש אומרים, hitin jong kisei e, ונכון לנכר את הבשר. Sabbath nia nasa neh ho chu, naha nikah a kitang ho chu, suhtheng dingin aphai ti chu, קודם שיוצא לרשות הרבים. Public domain a napot masangin, kikheu theng in ti chu. תמשיך. במקומות שאין שם עירוב. ומעיקר. ומעיקר הדין אין צריך להחמיר בזה, ובפרט, בפרט. ובפרט, לא יודע. בפרט בכרמלית. בפרט בכרמלית, וכל שכן במקומותינו שיש עירוב. Tua isei pau. Hanikah a kheu theng iti chu Eruv um louna mun hi ana. Eruv um louna mun a vale ding a le hin tin. Ahivang מעיקר הדין. מעיקר הדין dungjui, מעיקר הדין iti teng le, simple halakha dungjui a. Simple halakha dungjui a chu אין צריך להחמיר בזה. Hicha hi ga strict angai poi ti chu. Phal ahi chu, mutar ahi chu, asur hilou ahi chu. עיקר הדין, simple tah. Simple tah dunga chu na, simple tah sim dinga chu, hanikah a basar ho chu mukche ga hilou hi le chu, hocha ga hilou hi le chu. Jeh a chu מעיקר הדין a chu אין להחמיר בזה, להחמיר ngai lou, ובפרט בכרמלית. Karmelit na phah ding hi a le bou tin hi chu. Karmelit chu mi chen louna mong mong. וכל שכן במקומותינו שיש עירוב. Eiho lah a vang chu tijat ding um lou tin hi chu, Eruv um chu ke. תמשיך. יש הרגל לצאת עם איזה תכשיט כגון טבעת, אף שיש נוהגים להקל לצאת מכך לרשות הרבים בשבת, אף במקומות שאין בהם עירוב. וסוברים שאין לחוש שמא יוציא את הטבעת, טבעת. הטבעת מידו להראותה לאחרים. מכל מקום לכתחילה. לכתחילה יש להחמיר בזה במקום שאין עירוב. איש הרגיל לצאת עם איזה תכשיט. Pasal abang khat loi, jewelry na. Toh kivon nom mai chu mihem. Pasal. Hiche ho tabang chu Sabbath nia pot nom. כגון, example a chu ring, khi, na. אף שיש נוהגים, ring bou, khi jao lou. אף במקום שאין עירוב. טבעת ti chu ring lou. כגון, טבעת ti chu. כגון chu example ding chu la. יש נוהגים להקל לצאת כך לרשות הרבים בשבת, cha chu ברשות הרבים a chu, יש נוהגים ti chu. Tebanga chondan nei jong um e ti chu. לצאת לכך לרשות הרבים בשבת. Public domain a potpi jong um e ti chu. אף במקומות שאין בהם עירוב, hijing jongle, עירוב umlouna mun, hijing jongle ti chu. וסוברים שאין לחוש שמה יוצא את הטבעת מעל ידו. Ajeh chu, akhut a ring abu pen a hung kitah lhah ding chu hamsa ahi ti chu. Hung kimu tah tah lou hel ding ahi chu. Ahivanga chu, ipi ti tam, מכל מקום לכתחילה יש להחמיר בזה. הטבעת מעל ידיו להראותה לאחרים. Akhut chunga pat a hung kitang lhah ding vang chu hamsa ahi, hijing jongle, akiven ding chu ipi ham. להראות לאחרים. Alahdoh a na. Aloi te vetsah thei jongle, hijing jongle te alahdoh a vetsah lou hel ding ti chu. Hitia so le le lou hel ding ahi chu. Avetsah ding ahi jongle khut a vetsah ding ahi chu ti. Ale, מכל מקום לכתחילה יש להחמיר בזה במקום שאין עירוב. Eiho dinga hoi pen chu עירוב umlouna mun ahile, להחמיר angai e ti chu. Ahoi chu na. עירוב umna mun hile chu kholou. עירוב umlouna mun ahi tengle, להחמיר di hoi e ti chu. מותר לצאת. מותר לצאת בשבת במזקפיים על חוטמו, חוטמו. אף במקום שאין עירוב. כיוון שהוא דרך מלבוש, ואין לחוש שמא יפלו ממנו, ויוליכם דלת אמות ברשות הרבים. מותר לצאת, sim chai ta. מותר לצאת בשבת במזקפיים על חוטמו. Mi khat chu mizkafayim, amitbeh, abeh puma, hiloule, amitbeh puma pot phale ti chu, אף במקום שאין עירוב, עירוב um hih jongle, כיוון שהוא דרך ללבוש, ajeh chu ama hi ivon tabang khat ahitai ti chu. Ikivonna jing tabang khat na. ואין לחוש שמא יפלו ממנו והולכים דלת אמות ברשות הרבים. Cha chu ipi ham, לחוש ding, kichat ding umpoi ti chu, אין לחוש. Kichat ding umlou chu ipi ham. Amitbeh hung kitang lhah a, na. Ahung kitah lhah puma chu ברשות דלת אמות, 6 feet point 56 centimeter. Ache be na ding umpoi ti, ache be hel ponte ti chu. Ale, ומותר לצאת בשבת עם גומי הקשור למזקפיים. Tun, amitbeh abang khat loi khun. Chulanga anung langa kan loi um khun ale. Akhao koi loi um le ta tia. Hiche puma lam khu potpi thei ahi ti chu. ואף על פי שאין הדבר כל כך לצורך המזקפיים. Amitbeh a dinga ama hi phatchomna um behseh lou ahi chu. Akhao pa hon a. Hiam, phatchomna um am le. Umlou ahi chu. Table chunga koi. Achu ba table chunga koi pei lou jeh a, thaset mana kibulu bou ahi chu. Hiche amitbeh a dinga phatchomna umlou ahi chu. Na thilmu hoi chu, hidih lou ahi chu, hiche khao jeh a ho. Jeh a chu, ומותר לצאת בשבת המזקפיים. מכל מקום, מאחר שהחוט או הגומי קשורים למזקפיים. מכל מקום. Ajeh chu ipi ham tile, mitbeh jouse chu anung langa khiu la na le. Hilou a, anung langa kikhet soh kei na lou a. Khat le ni khu line kikhet ve ta, line. Atamjo vang la kikhet ahi chu. בטלים הם לגביו, ti chu. Ama hiche mit beh tahsa a dinga hi, amaho chu batelim hita uve chu. Panna um behseh lou na. והרי הן כרצועות התלויות באבנט. Hiche a ngonga, a om a hung kikhaisuh na ding hi bou hi chu. Sakhao a koi lou ding hilou le, table a koi ding deilou le, hung kikhaisuh na ding hi bou hi te chu באבנט. Hivang chu potpi thei ti ni chu, hiche khao a um pamang chu na. למד וו. מי שאין דרכו לילד עם משקפיים ויש לו משקפי קריאה, שבדרך כלל מניחם בכיסו. בכיסו. אסור לו לצאת בהם בשבת לרשות הרבים, אף אם ילך בהם אל חותמו, שיש לחוש שמא יוצאים והניחם בכיסו כדרכו. מי שאין דרכו לילך עם משקפיים, mi khat chu mitbeh puma vah ngailou na. Mitbeh puma vah ngailou mong. Ipi aman a mitbeh chu, ויש לו משקפי ראייה, lekha simna bou aman ahi chu. Lekha sim ding teng le bou abeh ahi chu. Atamjo table a koi ahi chu. Table a tamjo koi intin, lekha sim ding teng le abeh pan ahi chu. Abeh pan intin, ahilou le, tua khaina um tabang a chu na. Akhaina um ho bang chu kihai thei, sun lhum kei a kikhai ahi chu. Sim ding um teng le bou abeh ahi chu. Sim ding um teng le bou beh ho chun, מניחם כלל, מניחם, atamjo chu amaho hin sakhao ahilou le, chulai chu a-o ahi chu. אסור לו לצאת בהם בשבת לרשות הרבים. Hiche a mitbeh puma chu רשות הרבים a chepi phal lou ahi ati chu. Lekha simna bou amang ho. Lekha simna bou amang ho chun. Mitbeh puma chu, mitbeh puma pot phal lou ahi ati chu. O jong o lou ti ni chu. Ajeh chu, אף אם ילך בהם אל חותמו, na. Tun bang, beh pumin hung tale. Beh pumin hung pot tale. Abeh ngailou ahi jeh a chu. Kachimcha tave ti le, hung ladoh tale. Lampi jot peh chu hin ladoh ta hen lang hile, lekha sim lou ahi jeh a chu. Hin ladoh ta hen lang hile, ipi hi am, הוצאת דברים ahi chu. הוצאה בשבת ahi ti ahi chu. אף ילך בהם אל חותמו ויש לחוש שמא יוצאים והניחם בכיסו כדרכו. Tua hi sei sei chu ta chu. Ama hin lamjotna anei ngaipi lou, na, aneipi jing lou. Lekha simna seh seh anei ahi jeh a chu tun bang Sabbath ni chun ipi ham alung hung kikhel in tin. Hiche beh pum chu hung pot tai. Hung potna hile. Hung pot chu lamkal a phai a ning hung kitel le chu lekha simna bou aman ahi jeh a chu ning hung kitel in tin ahin ladoh loi chu le chu. Ahin ladoh loi chu la sakhao a het le chu. Tia hile hiche chu feet 6 pa ja khel a hile chun, הוצאת דברים ahitai chu. Eruv umna hi jong ka. Ajeh chu, abol ngailou ahi jeh a chu, abol ngailou chu table chunga nakoi, nakoi thim beh ding. Naman ngai ngai, naman ngai chu. A direct lou lou a naman ahile chun, איסור hung hi ti, hung hi chu. למד. מותר לצאת בשבת לרשות הרבים עם עדשות מגע. עדשות. עדשות מגע. עדשות. עדשות מגע שבעיניו. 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 ואין לחוש שמא יוצאים ומטלטלים ברשות הרבים מאחר ואין דרכו להוציאם בדרך, אבל אם עדיין לא התרגל לעדשות, ומדי פעם רגיל להוציאם. יש לחוש שיוצאים ברשות הרבים מטלטלים. דלת אמות. מותר לצאת בשבת. לרשות הרבים. Public domain a pot phal. עם עדשת מגן שבעיניו. Lens kitu ho khu na. Amit a lens kitu ho khun, Shabbat ni a chu apotpi phal u ahi ti chu, a lens puma, a lens kibul puma chu. Apotpi phal in tin. ואין לחוש שמה יוצאים לטלטלם ברשות הרבים. Chulanga chu ברשות רבים a ahin potpi teng le ahin ladoh tei ding ahi ti kichat ding umpoi ti chu. Na, lens kitu a chun hoilai lampi lai lung lai tah chu ladoh diu. מאחר שאין דרכו להוציאם בדרך. Hitia chu kiladoh ngailou mong ahi chu. Lens kitu a hoilai kiladoh ding uva la in a bom anei uva, bom a kikoi uva. Hilou le, biham beres kom. Phatvet kom a akiladoh jiu ahi chu. אבל אם עדיין לא התרגל לעדשות, ama vang chu newcomer ahi ahile ti chu. Lens kitu thah mi ahile na. Lens kitu thah mi ahile vang chu, ומדי פעם רגיל להוציאם. Lens kitu thah mi ho hin ahile, aladoh jing nung, aladoh jing jiuve ti chu. Chomkhat kah lou le aladoh jiji uve chu. Aladoh jiji u ahi jeh a chu ama hin angaina se nailou ahi jeh a chu aladoh jiji hin tin. Hiche bang chu ברשות רבים a ahung doh pet chun hin ladoh khante ti chu. Hoilai tah ngai ti. עדיין לא התרגל לעדשות, פעם רגיל להוציאם. יש לחוש שיוצאים לטלטלם 4 אמות. Hijeh chun ama hin hiche ladoh puma chu tun hung, ברשות רבים a hung pet na chu achi mai chu. רגיל nailou ahi chun ladoh ahile, aladoh chu 4 אמות akhel kha thei chu ladoh puma chu na. Khel kha ahile, hocha ahi chu. Ti אמות bana hin kijih hi ipi ti, ipi bit sel dan. Bit rate. 4 אמות ברשות הרבים ti chu. ברשות הרבים. 4 אמות. משקפי שמש אופטיים, וזכוכיותיהם כהות והם משמשים גם כמשקפי שמש בחוץ. דינם כדין משקפיים רגילים שמותר לצאת בהם בשבת לרשות הרבים, וגם אין לחוש לזה לאיסור צובע. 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 אף על פי שצבע וזכוכיות שלהם משתנה ונעשה כהה. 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 כהה כשיוצא לרשות הרבים, בהתאם לקרני השמש. משקפי שמש אופטיים. Tua sunglass, sunglass אופטיים ho khu, ni kikhel thei ho khu na. שזכוכיות כהה והם משמשים גם במשקפי שמש בחוץ. Tua hi, hitia polanga insunga ivet na hile כהה chu. כהה chu kang na. Che clear pa hi, transparent pa hi. Hiche hin tin. Ahile, nisa la hung teng le, color kikhel kit nei chu. Na. גם במשקפי שמש בחוץ, polanga hung to, hung pot teng le man thei. דינם כדין משקפיים רגילה, שמותר לצאת בהם בשבת לרשות הרבים. Ama chu, hiche din, משקפי רגיל ho, che sunglass lou che, sunglass toh kikop lou chu. Akang bou hi chu che. Hiche ho tabang din toh chun kibang hi ti chu. Potpi phal din hi chu. Abeh jing pa dinga chu na. Abeh jing pa dinga chu potpi phal din tin. וגם אין לחוש לזה שאיסור צובע. Tua hi ve tang che, ka mit beh hi kang chu na le. Tun, sunglass ho, sunglass toh kikop ho hile, משקפי שמש אופטיים ati ho toh hi. Chubang chu hi hen lang le. Tua koma hile kang in tin, polang ka hung pot teng le, vom ding ahi chu. Chuti ahile Rongnu kahi am ti chu. Chove a na. Jane sei chu. Isur chove a na pal kei am ti chu. Isur chove a אף על פי שצבע הזגוגיות שלהם משתנה, הצבע, ה glass color hung kikhel ta jing jongle, כהה ויוצא לרשות הרבים, polam a potpi phale ti chu. Ajeh chu ipi ham, hiche chu chove a in kisim poi ti chu. Rong sim in kisim poi ti chu. הרבים בהתאם לקראי השמש. Ajeh chu hiche hi ama hi בהתאם ti chu kisemna mong mong, a teva mong mong chu hile, ama hiche ding mong a chu min asem ahi jeh a chu, Sabbath ni a rong sem, rong nu nahi poi ti chu. Dyeing bol nahi lou ahi chu. יש אומרים שאסור לצאת בשבת עם משקפי שמש שאינם משמשים לראה, לראיה. לראיה, אלא להגן מפני השמש, שיש לכל שכירים בעת שהגיע למקום צל. למקום צל. יש אומרים שאסור לצאת בשבת עם משקפי שמש. Hiti a sei jong um e ti chu, Sabbath ni a sunglass beh ding phal lou jong um e ti chu. Ajeh chu ipi ham, שאינם משתמשים לראיה, hiche hi sunglass kiti chu thil vetna ding hilou ahi chu na le. Na. Ajeh, ipi jeh a kibe ham, אלא להגן מפני השמש. Nisa a pat kivenna ding mei mei ahi chu. Nisa a pat a kivenna ding ahi chu, hiche hi power umlou ahi chu sunglass ho. Sunglass power umlou ho na kibe ahile chun. Tua kasei banga כהה in jong abulpa isei u כהה ho chu hile chun. Power jong um, sunglass toh kikom ho hile chun thuchom ahi chu. Tua chu sunglass pouseh, a power um hilou. Ale, nisa dalna ding mei mei a beh ho chun ahile, ipi jeh a phal lou ti loi um ham tile, שיש לחוש, aginmo. Ginmo um chu ipi ham, שכירים בעת שהגיע למקום צל. Nilim ahin phah teng le ahin ladoh ding ahi ti chu. Ahin ladoh nom thei ahi ti chu. Hilou a. Ajeh chu nisa dalna dinga bou a khu a beh ahi jeh chu, nisa hung um lou teng le צל la, shadow la hung um teng le ahin ladoh kha thei ahi ti chu. תמשיך. והנוהגים להקל יש להם על מה שיסמכו, שיסמכו. שיסמכו וכל שכן במקומותינו שיש עירוב, שיש להקל בזה. Hinla, ונוהגים להקל יש להם. Custom bang khat loi chun a linen langa chepi jong um e ti chu. Ajeh chu ipi jeh a linen a chepi thei ham, kineppi thei um, Rabbi um tin ahi chu. שיסמכו na. על מה לסמוך ti chu. וכן, וכל שכן, במקומותינו יש עירוב, עירוב jong um in tin eiho muna, שיש להקל בזה. Chuche chu ka strict ngai poi ti chu. Beh thei tho. Beh thei tin ahi chu. Ladoh le le thei. Ladoh che lou thei lou che la. Sunglass na beh le, nilim teng houin sung na um tin na ladoh le lou thei lou sa. Het sa. Ai jong le chu linen angai, strict ngai poi ti chu, poi ti chu. Beh in ti chu, עירוב um pou ahile beh in ti chu. משקפי השמש שמחוברים על ידי ציר למשקפי ראייה. Tua bang chu, משקפי שמש toh משקפי ראייה kikop. Inja pa tabang chu hilou, automatic a kikhel hoi lou. Lai hi a switch tabang khat na, akhelna tabang khat um in tin, chu akhel ahile, avom a hung kisu, ladoh kit na ahile, akang kisu um ve ta. Chu tabang ho chu hi jong le, משקפי שמש, והמרחיב אותם אינם מסירם מן המשקפיים גם במקום צל. Hiche ho chu, hiche a body toh, amit beh body toh kilha kang dih lou ahi chu, glass khat pa jong chu na. Hiche ho tabang chu ahile chun ti chu. אלא רק מגביהם. Khel mei mei di. מותר לצאת בהם בשבת לרשות הרבים. רשות הרבים a chepi thei ahi ti chu. עירוב um hi jong le. ברשות הרבים a chepi thei vang chu. עירוב um lou hung hi teng le מחמיר thei ahile hoi e ti jiu chu na. המחמיר תבוא עליו ברכה ti kit ta chu. Chutobang chu Birshut Rabim, Eruv umna mun a bou naman ahile hoi intin, Eruv umlouna mun ho a chu naman da le, tavo alav bracha. Parashat Shavua, Acharei Mot, Aliyah, ani channa na. Hiche halakha jong um intin, halakha ipi ham tile, pasal khat hin, Juda pasal khat hin, hapta khat sunga hi Shnayim Mikra na. Shnayim Mikra ve'echad Targum abol teitei ngai ati chu. Hiche hi mitzvah lah loupi pen ati chu. Hausatna ding hihen lang, phattheina ding hihen lang, chapa hoi chanu hoi neina ding hijongle, hapta khat sunga hi hung lhung ding parasha hi na. Hiche hi nivei isim lha a, a Mikra pa hi, a Bible pa hi nivei isim lha a, ahilchetna khat veivei na. Ibol ahile, hiche mitzvah hi bulhit jing ahile, phattheibohna jouse kichang ahi ti chu. A halakha jong um intin, hiche khu Friday ni chan ana chai got ding. Friday ni ana chai man lou ahile, Sabbath ni beh ana chai got, Kiddush masanga ana chai got kit ding na. Kiddush masanga ana chai man kit lou ahile, Birkat Hamazon kah in chai got kit ding chu. Birkat Hamazon jou ana chai jou lou ahile, jingkah tokah ana chai got kit ding. Jingkah ana chai man kit lou ahile, ajing nikho teng le, houin a ana che teng le, houin a mipi kikhop masang a chai got kit na, ana chai man kit lou ahi jongle, Khazan pa in, Baal Koreh pan sim ho na. Chu hoitah in ngai in ti chu, chang khat chu miss lou hile ngai in lang. Shnayim Mikra hi anivei sim lha ding hi a. Khatvei chu nangin nakisim lha ta, anivei na ding pa chu hichu nangansei thei ahi ti chu. Hoitah a nangaito ahile na. Chu, iti chan nabol thei ham tile, hiche Sabbath jou a pat na chu Wednesday chan khu nabol thei nalai chu. Hichan geiya chu Pathen in eilungset dan u, chance eipeh dan u chu, sim got, sim chai got teitei uvin tin ahi chu. Sim chai teitei ding eideisah dan u chu. Wednesday chan gei chance eipeh kit nalai uve chu. Ivit na isim na chu hoi pen ahi a. Ai, na sim chai ngai lou kha, parasha khat mei mei chu. Hapta lhung kei na sim le ti na chu. Khatvei na sim lha ding in tin. Akai na bol thei a na hoi in tin. Akai um lou ahi jong kho di. Tov. ויצא אל המזבח אשר לפני השם, וכיפר עליו, ולקח מדם הפר ומדם השאיר, ונתן על קרנות המזבח סביב. Hiche a chu hung pot ding in tin, Aharon HaKohen chu hung pot ding in tin, Mizbeach a hung ding in tin, אשר לפני השם, וכיפר עליו. Chua chu ama dinga thoidamna, ama chonset thoidamna dinga ahin choi na. Bongchal chu. Ola dinga ahin choi pen pa chu, ahin choi dingin, וכיפר עליו ולקח מדם הפר. Chua chu bongchal thisan chu alah dingin tin, ban le kelngoi thisan jong alah dingin tin, chuteni chu ahin choi dingin, קרנות המזבח, Mizbeach la chu hung the the ti chu. Hin sim o le pa chu. Chule Pakai masanga maicham phunga che tin thoidamna kin abol ding. Bongchal thisan le kelchal thisan chu alah a, maicham kiho anu a, chule akimvela athethang ding ahi. Thisan chu akhut junga alah a, maicham chunga sagi vei athe ding ahi. Chutia chu Israel chate setna in asuhboh ho chu asuhtheng ding ahi. Hichena chu, vele chun hiche korbanot ni teni chu khat, khatat toh khat ola chungchang thu kiseina hi a tua na sim chan gei chu na. Abana pan ahin sim teng le khun, ipi hung hi ding tam tile, Azazel chungchang thu hung kisei kit ta chu. ויצא ti pa chu Rashi in ipi asei em, אל המזבח אשר לפני השם, זה מזבח זהב. Sana a kisem Mizbeach ati chu. Asem lai a chu. Sana, tua, ipi ti em Mizbeach khu ipi a. Altar chu. Kilheina. Kilheina ti jeng na. Maicham chu na. Maicham. Hiche maicham pa chu ipi maicham ham tile zahav a kisem pa ahi ati chu. Maicham pa chu na. Zahav a kisem in tin. אשר לפני השם וכיפר. Rashi in ipi asei em tile, ומה תלמוד לומר ויצא. ויצא ati pa chu hung pot e ti chu na le. Hiam. Hung pot e ti chu ipi ham hung pot. לפני שהזה שהזאת על הפרוכת, זאת. Jot choi dinga hung ahi ti chu. Jani isei chu jot chu ipi tiu ta. Jot chu Korban Olah toh Korban Chatat na. Hiche hi abbreviation a Jot kiti ahi chu. Amani chu. Amani min put chu. Amani nickname hon chu Jot kiti ahi chu. Jot hung kiti teng le hiche teni seina chu hi jing ahi chu. Hiche a chu ding ding in tin, athisan teni chu lah khom ding. Kel thisan toh bong thisan chu ban le kongtong khat a hi. Kongtong khat a ahal khom ding ahi ti chu. Thisan teni chu na. Rashi in. Sai le Mora in. נתינת הדם והזאתו על מזבח זהב. Hiche mizbeach maicham kimvel a chu the ding ahi. כהן הגדול מורחם מדם הפר והשאיר על קרנו מזבח הזהב, מפנה את הגחלים לצדדים, ומזה גם לכיוון אמצע המזבח שבע פעמים כנ"ל, וגם זה כל מנת לכפר על טומאת המקדש וקדשיו, ti chu. Hiche tuma pa chu Beit Hamikdash isuhbuhna pau, akisuhbuhna pa suhthengna jong ahi ti chu. Sheva פעמים athe pa chu na. Sagi vei athe pa chu. Sagi vei athe pa chun, Am Israel te chonsetna, Kohen te jouse chonsetna, Aharon jinu chonsetna, achate chonsetna, chu jouse athoidam ahi ti chu. Tuchung parasha Acharei Mot a hi, 613 mitzvot a ijat mong mong um am tile, bol ding ni bou um ahi chu. Bol ding ni um intin, bol lou ding 26 um ahi chu. מצוות עשה, שתי מצוות עשה, ו-26, 26 לא תעשה um ahi chu. Hiche lah a chu, jani a chu ikhat iphah uvin tin. Mitzvah khatna pa chu. ט"ז. Bung 19, chang 2 na chu kave ti sei. Jani hung sei tale ti pa. Ti, jani ti. A number 19. 19. Bung 19 na. Phat nai na tu. 16 joi. 16. Chang kit ban ya. 16. Pakai in Mose ahoupina jah a, naseipipa Aaron seipeh in, theng chungnung muna pondal sung, kitepna thingkong sin chunga meilam a kakilahna muna chun phat tinin mo lut da hen, chutilouleh athi lou ding ahi. Hichu mitzvah khat ahi chu. לא תעשה khat na. שלא יבוא כהן בכל עת המקדש ti chu. Phat seh a Beit Hamikdash a lut lou ding. Phat seh a lut lou ding hi mitzvah khat ahi chu, 613 mitzvot lah a khat ahi chu. Ti chu hoiya kisei ham tua isim nau chu na. 16 hinam? 16. 16:2 na. Leviticus 16:2. Abana hi, aban chu jom kit le 16:3 mama chu. Hiche muna chu Aaron chu chonset kilhaina dinga bongchal gol khat, chule pumgo thilto dinga kelngoi chal khat ahin kai teng le bou lut thei ding ahi. Mitzvah aseh ti chu bol ding, mitzvah hi kit nei chu. Kohen Gadol avoda bo Yom Kippur na. Yom Kippur nia atoh ding pa chu. Hiche atoh ding pa chu hoiya asei ham iti ahile, isei Leviticus bung 16 chang 3 na na. Hichu abana pa hi Aliyah Sheni sunga umlou intin. Aliyah Shlishi langa. Lou ding chu ijat nati. Bol ding ni, bol lou ding 26. Bol lou ding ni chu. Tua, amun suhbuh ati pa chu na. Beit Mikdash, tua hi parasha lut kit diu ta chu. Tuni phat na chen uva hi mitzvah ni isei doh uve chu. Mitzvah ni um tin hi chu, 613 mitzvot lah ni. Hiche sagi vei, thisan sagi vei athe ding pa chun ipi ham tile, Mizbeach, Beit Hamikdash asuhbuh na ding hin tin. Na, asuhbuh na, asuhtheng kit na ding jong hin tin. Ipi na suhbuh ham tile, Nadav toh Avihu thi chu na. Nadav toh Avihu thi chu, itobang, i jing jong le mi khat thi ta jeh a mi, mihem khat hinna beina khat hina chu asuhbuh hin tin. Hiche suhtheng na ding a. Ahile Nadav toh Avihu hi ipi jeh a thi hon ham tile, ji anei hon lou jeh ahi ti chu. Ipi jeh a ji anei hon lou ham tile amani hin, keini ji thei ding lou um poi ti chu leiset chunga. Lam khat kina dih tho ahi chu. Dih jong dih ma tho, hijongle, tia chu asei hon ngai poi ti chu. Asei hon ngai lou ahi chu. Pathen in leiset chunga hahsa sah pen ipi ham tile, nupa goptu ding hi hahsa sah pen ahi ti chu. Twikhanglen keh ni asuh sanga, zivug nupa gop ding hi hahsa sah joh ahi ti chu. Ajeh chu a level u kibah ngai ahi ti chu. Nadav toh Avihu tobang level ding chu umlou ahi chu. Amani kibahpi thei ding na. Ahilou ahi, Nadav toh Avihu chu 90 mark ahi, 90 mark amu hon ta ahijongle, khat teni chun 70 beh ahi chun, themkhat kinai ahi chu. 70 beh mu um hen lang hile chu, kichenpi thei hon ahi ti chu. Ahile, i zivug ding toh hin, mi abang khat loi hi, a soulmate mong mong toh kicheng um intin. A soulmate toh kicheng lou jong um ahi chu. Khonunga Pathen in a soulmate ding athah asempi na, akheltopi ti um ahi chu. Chea chu, chuppah noiya hung kidin teng le hon, kiddushin nabol teng le hon, na soulmate lou khat na kichenpi kha hijongle, nangma soulmate na kisem ahi chu. Ati jeh a chu Pathen hahsa sah ahi chu, zivug bol ding kiti hi. Nupa teni hin goptu ding kiti hahsa sah ji ahi chu. Ama chu, tua na kichenpi nu chu, midang ji ding nahi ahi chu. Ahile aji ding pa chu, ama soulmate um talou ding tin ahi chu, nang na kichenpi ahile. Chuti le ama soulmate ding chu Pathen angaitopi kit ngai ahi chu. Hiti hi Pathen phatseh niseh a mi soulmate dinga boi ahi ti chu. Matchmaker ahi chu, matchmaker ahi. Chu hahsa sah pen ahi ti chu. Ahile mi khat pa jong ti ahi ta chu, kum 45 lang phat a ji nei nailou. Aji ding mu jong mo mo lou. Rav pa koma hung ahi chu. Rav pa koma hung. Rav pa in jong, na ji ding nu ping nailou ahi ti chu. Na soulmate ding nu ping nailou ahi ti chu. Ngah ta din ti chu lungkham lou, besavlanut ti chu, savlanut tah in ngah in ti chu. Khat pan lou he, ipi le kingah ta hite ti chu. Tua ka ngah de, tua ping nailou hile. Kei le kum 45 kihi ta. Ahung ping ding le, tu hin ping ta jongle, ahung mature na dinga. Na, aji ding nu chu. Ahung pilhing kit na dinga kum 20 ka ngah pe kit ni. 40, 50, 50. Pension ni le ji ka nei kit ta ni ti chu. Ahile, anga hi chu. Ta chu pa, Rav pa thusei khat hi jeh a chu na. Rav pa khat thusei hi jeh a chu. Tahsan in tin, lungmong tah kinungle chu. Kinungle ahile, ajing a hi Rav pa in phone ahin call in ti chu. Ahin call in tin, na ji ding nu aping tai ahin tipeh chu. Iti nahet nom ti chu. Hung in, hung in ka office a hung in ti chu. Tuni tah chun aping e ti chu. Tu chun aping e ti chu. Rav pa chun. Office a kache ahile, Russian numei khat na. Russian numei khat giur hung kibol e chu. Giur hung kibol in, amanu jong ji hol hi chu, numei nu chu. Giur kamu mu le, Juda pasal thengsel khat kakichenpi thei e ti chu. Ta chu Rav pa nu zivug chu teni chu goptu pai chu. Torah in ipi asei em, giur bol mi kiti chu naosen pengthah tobang ahi ti chu. Naosen pengthah lih tobang ahitai ti chu. Mikveh na kidilutna pat a khu, naho di hina lhagao pa nadalhah ahi chu. Hiche nadalhah na dinga chu, in lam nati talou te. India lam nati ti ngai ta. Ale, hiche bang chu vele chun Pathen in zivug kiti ho hi lamdang tah tah in sem lang um ji chu. Tua pa gel dan a chu tila, Rav pa na peng nai poi tile, kum 20 kinga be kit ding chu ati ahi chu. Ahivang chu achaina lama Rav pa thusei tahsan jeh a chu, na, emunah ape tah jeh a chu, pehpeh na hung peng kit ahi chu. Rav pan sei bang ma chu. Torah a kona kisei chu giur bol mi ho toh, nao chaga na, meithai chaga hi na suhgenthei lou diu hi, 16 vei kisei chu Torah sunga. Ger, na gamsung uva ger ho, ger ti chu giur bol ho tin hi chu. Khopem thah mi ho hi. Tov, bana hin sim ule. Mun theng kihouna in, na sa, si la mun. Vechila. Mun theng kihouna in chule maicham abona, asuhtheng jou phat le kelchal hing lai chu ato ding ahi. Kelchal luchanga khut teni ngam intin, Israel chate setna le louchalna jouse phongdoh intin, kelchal akhuhpeh a, ngansi mi khat in kelchal chu gamnoiya agalha mang ding ahi. Hitia hi kelchal hin chonset jouse mihem chen louna gamthip a apoh mang ding ahi. Chuteng Aaron chu Haseir. Tua isimna chen u chu na. Seir chungchang, Seir i la Azazel. Azazel a dinga itupau chu kisei ding ahi chu. אחר כך מזין את שתי ידיו. Injo langa Mizbeach Zahav a pat a, Zahav a gabol ding jouse ahin bol chai na. Thisan sagi vei ahin the chai jou teng le, hung kinungle ding intin, ואחר כך מסעיר את שתי ידיו, akhut teni hi Seir chunga chu, kel chunga chu na. Kelchal chunga chu angap ding intin, Azazel dinga ipi ti pau chu. ומתוודה עליו את עוונות בני ישראל. Hicha chu vidui abol ding ahi ti chu. Am Israel te chonset jouse hi vidui abol ding ahi ti chu. Kohen pa chu. Vidui abol ding intin, ומוסר אותו לאיש ומזומן לכך. Chujou teng le chun mi khat ngansena pe ding. Na. Kel chu kaisah ding mi khat. Kaisah ding intin, molsang khat a kal ding ahi ti chu. האיש לוקח את השעיר להר גבוה. Mol lah lah molsang pen khat. Asang pen pen khat a chunga kal ding intin, ותלול ודוחף אותו משם להתאום אל מותו כשהוא לוקח איתו את עוונות בני ישראל. Hicha chu ama chang chang a lhai manga, ama chang chang a kithi ding ahile, ama chang chang a kivahlen ding ahi na. Asot lhah ding tai ti chu mol a pat a chu. Sot lhah ding hilou. Anung, asol mang ding tin tai chu. Mol chunga kaltopi ding intin. Hiche chu Israel te chonset ho jouse chu apoh mang ding tai ti chu. Hung valut khat le boi lou. Ha? Hung valut khat kit le boi lou. Hung valut khat kit ahile thu chu min te. Hung valut kit ahile le, ama chun chonsetna chu apoh hi jing lou e chu. Hiche ana gasol pa chun korban dinga chu Azazel a dinga ana pedoh ding ahi chu. Ana pedoh tah phat na chu Azazel kilai ta chu. Asa chu hung ta jongle, lung na suhlhai ta chu Azazel chu. Chu tehse ho bul lai, kang tha lai vang, kilhaina bol pha la na. Hita chu, alha mang jing chu ang, acha lo na. Tov. 23. Chuteng Aharon chu kihouna in a hung intin, mun theng a lut ding. Mun theng a lut dinga akivonna thempu von jouse chu asutlhah a akoi ding ahi. Mun theng lai khat na kisil intin, avon ngeiya kivon a, chule hung potdoh a, ama ding le ajapi dinga pumgo thilto ato a, ama le ajapi thoidamna kin abol ding ahi. Chomcha khat na. Sini na chan lai. Ale tun, hiche, tua isim sung chu Verachatz 23 na pat a chu. 24 hi na. Hiche kikai Korban Ola. Korban Ola chungchang thu asei in tin. הקרבת קורבן עולה, לאחר שמסר הכהן הגדול את השעיר לשליח. Hiche a mihem pa seir kelchal kaimang ding asol pa na. Asol jo nung a, asol doh jou nung a hi Kohen pa hin, Aharon hin, a Kohen von chu kilhap ding in tin, mikveh kiti ding ahi ti chu. Mikveh kiti ding, lovesh et begadav haregalim. Che mun theng lai khat na ti nga na. Ti pi che le, mun theng lai hi nailou, mun theng a lut thei nailou, ama jong. Tovel bamikveh, na, mikveh a kiti ding. Lovesh et begadav haregalim, haragil pa. Mun theng lai khat na kisil ding ati, ati kati. Mikveh ti nei cha. Mun theng lai lou pi cha. Veda. Verachatz. Chang ijat na ham ti chu. Mun theng lai khat na ti chu. 24 chu na le. Verachatz et basaro bemayim. Na. Ahile cha chu, mikveh a chu kiti ding in tin. Chuteng le asangkhol ragil a ah jing jeng pa na. Ragil a ah jing jeng pa hi ah ding tai ti chu. Sangkhol ni nei tin hi chu. Ragil a ah um in tin, Kodesh Kodashim sunga ah ding um ahi chu. Haragil pa ah ding, hakriv et hakorban ola shelo veshel ha'am. Hicha chu kipa thiltu pa chu. Kipa thiltu tina mai pa chu. Sangkhol khel chu chu vele chu. Kisil a koi ding, mun theng lai khat na kisil ding, avon nge, avon a chule in potdoh a ama ding le ajipi dinga. Kipa thiltu atu ama le ajipi thoidamna kin abol ding. Kipa thiltu ti ham. Kipa jao lou. 24 na chu na. Mun theng lai khat na kisil in tin avon nge a kivon a chule. Hung potdoh a ama ding le ajipi dinga pumgo thilto ato a ama le ajipi thoidamna kin abol ding ahi. Cha hi korban ola ti chu Pathen a kipana na, kipa thilto ti ni chu. Thil khat a pat a hung hin doh a, thil khat a pat a hung kihuhdoh a na. I kihuhdoh jou a, i hung damdoh jou nunga, korban kibol pa, korban ola kiti chu. Kipa thilto. Hiche pa chu abol ding in Am Israel te a ding toh, ama a ding ahi. Na. Hiche dinga chu abol ding ahi ti chu. וכאן המקום להזכיר שבכל פעם שהכהן ניגש לקודש קודשים, לבש בגדי לבן. Hiche muna jong hi Kodesh mun thengtho a alut ding teng le, Kohen Gadol chu. Mun thengtho a alut ding teng le hin, avon, akangpa a kivon jiji ding chungchang thu asei ti chu. כשעבר את העבודה המתקיימות בחוץ, לבש בגדי זהב. Hiche jou teng le chun Kodesh Kodashim sunga hung potdoh teng le polam a thim pumgo thilto ding ahin bol ding popo teng le zahav sana rong a kisem pa na. Apon chul chu kia jiji ding ahi ti chu. Kodesh Kodashim alut teng le akangpa hi ding. Polam hung pot teng le zahav pa hi jiji ding ahi ti chu. בגדיו הרגילים שיש בהם זהב. Ajeh chu ipi ham tile, nikho chu a weekday a korban bol ho a, kivon teng le hin zahav jao ahi ti chu. בכל החלפת בגדים היה צריך לקדש ידיו ורגליו הכיור וליטול במקווה, ולטבול במקווה ti chu. Hiche von khat toh von khat, akilheh kikah ahi na. Tun, sangkhol kang khat a ta chu. Ka ragil pa khat a ding na dinga jong khu, hiche sangkhol kang pa ka sut sut le hin. Na, ka sut ding tin ragil pa khat a ding teng le khun, ka khut ka keng ka sil ding, mikveh kiti ding. Chuteng le ragil pa ka a ding. Ragil pa toh, ragil pa a pat a Kodesh Kodashim lutna ding pa jong chu khuti ma kinei chu. Ragil pa ka sut ding, chuteng le khut ka keng ka sil ding, mikveh kiti ding, chuteng le akang pa ka a kit ding ahi chu. Kohen ho rule ho jong hi, i sim lou ahile, i jil lou ahile, 613 mitzvot a jong jao hiuvin tin. Kohen te chondan ho hi na. Hiche ho i jil lou ahile, na ga bol teitei ding tin hilou ahi chu, jil teitei ngai ahi chu. Jil ding, na jil lou ahile, na thi ding le hung kidong ding ahi chu. Kohen te halakha ho na jil hinam kiti ding ahi chu. Kana jil poi, nati ding ahi chu. Ipi jeh a o tile, ei di hilou chu le, nati ahi chu. I bol ding hilou. Nati ahile, ipi ti ding ham. O na bol ding hilou na, tia. Kohen a nahung pinkun ding ahi ti chu. Pinkun kit kit ang hi chim mai chu. Na pinkun kit teng le tu khanga na pinkun na, na yetzer hara sanga, na pinkun kit teng le ha che ding ahi chu. Na yetzer hara. Legaber nan bol cheh, nan bol cheh ding. Thi teng le lhagao kidong ahi chu. Hoi joh na bol nom am, pinkun na nom am, meidil a kidi theng ding na nom am, kiti ji ahi chu, kidong ji ahi chu. Ati teng le khun, meidil a kidi ding chu agel a le, koi tapon kingap le le chu. Lhagao ho jouse angap le le chu, achu pinkun joh, agel uva le pinkun joh le nom inte ti ve chu. Nop jo lou. Meidil a kidi chu nop jo. Nang pinkun ngei ngei ahile, hiche khat seh seh bolna dinga jong hi, yetzer hara tamtah in nan bop ding tai ti chu. Na pinkun masang a chu mission khat bou nei nahi a, tukum a hi tua nang thah pinkun ahile mission ni nanei ta chu. Na pinkun tam lai sia na mission tam ahi chu. Na mission jong tam, na yetzer hara hat ahi chu. Chua korban olah pa hi, ipi ham tile kipa thiltu na, Pathen a dinga kipa na thiltu pa hinte. Ahile hiche kipa thiltu dinga hi, ipi jeh a Kohen Gadol chun, hiche avon akhel pa chu khat hi asan hi a, zahav ti chu asan langa che chu na. Hilou, sana chu. Ipi color langa nasem am, black langa nasem am, white langa nasem am, asan lama nasem am. Family. Yellow lang thim lou. San lang family hi chu. Na, san lang thim. Akang ni a thei kit lou chu. Ama hi asan family ti taute. Lou le, a black langa che am le. Sumeng langa kha che am. Sumeng. Sumeng langa. Hiche akiah pa khu hile, Kohen Gadol in Kodesh Kodashim a lutna dinga akiah pa son, akang pa khu hi ipi jeh a akang kiah ham iti ahile, Pathen in itobang ana chonse uvin lang. Na. Bongnou ana chonse, bongnou ana hou uvin lang, ana chonse lheh ta jongleu chun, kana ngaidam diu nahi. Kisihna nanei uva, Yom Kippur ni le kisihna nanei uva ahile, hiche kan banga hi, buhban kan a, nachonsetna kasop theng kit ding ahi tin ahi chu. Lebanon mol bangin ati chu. Na, Lebanon chu ipi ham. Chulai Lebanon khu hilou ahi chu. Lebanon ti chu. Hiche Lebanon khu hilou ahi chu. Lebanon mol ati chu Har HaMoriah khu. Temple mang khu. Lebanon chu a spelling bol tang. Lev, Lamed, Bet, Nun hi chu na. La, Van tin ahi chu akang. Lebanon ti, Lebanon ti chu. Eimi ten Bible a Lebanon ati thu bou in Lebanon hi chu. Lavan a pat a kipan a Lebanon, Har Moriah chu Lebanon kasu ding ti chu. Nana chonsetna chu buh bang banga kasop theng ding ti chu. Hung kang lih kit ding ahi chu. Tehillim la kisim jong le hon, Tehillim kati. Tehillim a. Song of Solomon vel a hon a, Lebanon lhang ha pha kei ve to. Chulai a Lebanon khu hilou kit chu. Kalung dong kei jing kan chu. Chonsetna pau to chu na. Chonsetna pau chu thil kan banga, buh bang banga, aban na dinga chu Lebanon ati chu. Lavan. Hiche kipa thiltu pa hi. Korban olah hi. Mi khat pa hi gari accident in tin. A gari accident jou nunga, hung damdoh jou nunga hi, houin a Seudah Shlishit la ahi chu. Seudah Shlishit la in tin, aloi te hon toh chu. Ipi jeh a Seudah Shlishit na la ham tia adoh uva ahile. Hiti tia hi, lha hijat jat masanga hi, accident kana tu a, kahung hindoh jeh a. Na, kahung hindoh in. Hijeh hiche a chu, kipana dinga, kipa thiltu dinga, Pathen a kipa thiltu dinga, mipi ho mitzvah a kan vah nahi ve ti chu. Seudah mitzvah kala ahi ti chu. A Shabbat kit a chu, pasal khat hung kipan kit ahi ta chu. Pasal khat jong Seudah Shlishit la kit ahi ta chu. Ahile mipi hon hung doh kit ahi ta chu, gabbai hon jong. Ipi jeh a nang la, nang la ipi jeh kipana nanei a, Seudah Shlishit nala ham, tia adoh uva ahile. Kei kahile, imacha katu lou, nang la gari accident natu ham, tia gari accident katu lou, imacha katu kha lou, kadamsel jing kei. Dam jong kadammo kha lou. Pathen lungset jeh a kadammo kha lou. Accident jong katu kha lou. Ti jeh a chu Seudah Shlishit kala ahi ti chu. La thei mong ahi chu. Hilou a. Tuni geiya accident itu kha lou va. Dammona itu kha lou pa kipapi ngai chu. Ihung accident jou nunga, ihung damdoh ahile bou kipapi ding hilou in. Tua idam pau hi, accident katu kha lou jeh a katu ahi ti chu dih ahi chu. Kadammo kha lou jeh a, Pathen in dammona eipeh kha lou jeh a, hiche banga hinkho loupi kana nei ham, ti kahung kigeldoh ahi ti chu, a accident pa a kona chu. Chu, ahile, hiche Lebanon mol ati pa chu. Kohen Gadol pa hin jong Yom Kippur ni le sangkhol akang pa chu na. Akang pa chu ahi chu. Yom Kippur ni a hin ipi khun mihemte chonsetna thoi dem am tile na lunggel hi bou ahi chu. Na kikhop ma Siddur pumpi na kasim chai, Sam pumpi na kasim chai chu athoi dem lou ahi chu. Na lunggel hi, na lunggel a chonsetna bol taponge, charata, azava ti chu. Isih ding, haisan ding, na chonsetna pa chu. Na continue ding hile kana lou ahi chu. Na haisan ngai ahi chu. Ahile chijeh a chu nikhat hi, hiche Para Aduma jong chu na. Para Aduma jong hin ichonsetna pau thoi dem ahi chu. Khaosan nan choi diu ti chu, khaosan chun ipi jeh a ichonsetnau thoi dem ham ti chu. Ipi kiseina um o. Avom toh akang bou hi a kimang ding chu, Beit Hamikdash a. Ti ahile, asan chu ipi a pang ham ti chu. Asan pa in eihil nom u chu ipi ham tile, mi khat achonsetna kisih a jachatpi chu, ti chu. Ajachat, achonsetna jachatpi ahile, kingaidam ahi ti chu. Masechet Yoma in, Yevamot in ipi asei ham ti ahile, mi khat chun chote, chote ati chu, chote mista'er ti chu, chote umista'er ti chu, mi khat chun chonsetna bol a, ba, pepen a kisih pai chu. Da kisa pai chu. As, ti chu kabol kha ta chu, kada tave ti chu. Hichu tabang chu kithoidam thei ahi ti, Yom Kippur in jong. Thoidam jou ahi chu. Chonse in tin as hei ha. Ti chu kipah tah a lop ahi chu, chonse bol chu. Kibal fu mong mong e ti chu. Ama le ama kipah chu nalai ahi chu. Hichu tabang chu Yom Kippur in jong sop theng lou hel ding ahi ti chu. Charata ve azava ti chu. Na kisih ding, na dalhah tinten, na dalhah mang hel ngai e ti chu. Chuti lou ahile kana lou ahi chu, Yom Kippur jong chu. Mi khat pa jong, Penovich kiti pa Rabbi khat jong hi, Poland a gache, Russian gam a gache hi chu. Sum dol a yeshiva student ho neh ding ahi na. Chulai khang a chu mi Rabbi ho hi vah le le jiu ahi chu, sum dong a vah le le jiu ahi chu. Aga vah le na a hi, akhu a, hiche khu a chu ipi ana bol uvam ti ahile, ana kinel uve ti chu. Orthodox Jews te toh, Reformist Jews ho na. Ana kinel u, hall khat a ana kinel u. Ana kinel uvin tin, Orthodox, Reformer Jews pa, Reformer pa hin, Reformist pa hin ana pan ahi chu. Ana pan in tin, hiche Orthodox Jews ho jouse chu pan ban a doh ahi chu. Torah pumpi hoiten kajui lhing soh kei nati uvam. Nati ngam am tia khat khat adoh ahile, koima chan kajui lhing e ti lou ahi chu. Torah a kijih jouse hi kapalkeh lou umpoi, ti ngam na um uvam ti ahile. Orthodox Jews ho jouse chu amai u san jing in chu jachat. Jachat kisa u na. Jachat mi tin kun un. Mi lah a vet ngam lou ta chu. Orthodox Jews ho chu. Ale, ti jou a chu, ipi asei tam, Reformist Jew pa jong chun. Chutia vet tam vang, i kibah bah u, i ki e bah chet u. Ajui lou, ajui lou chet hi u, koimacha Torah hoitah in kasang e, hoitah in kajui e. Ti lou, ti ngen chang hiuvin, hoitah a jui lou ngen hiuvin, kinelna ding um tapoi, nga tao hite, ti chu. Hichea chu Rav Ponovitch pa chu hung kal tou e ti chu. Phat athum e ti chu. Lungset tah in ken thu cheng khat kasei thei ding ham ti chu. Hinge, pe kham ti ba, pi ve chu stage a kal an kou doh. Ma stage a hung ding doh in tin. Tua phung pa chu, Reformist te Rav pa chu. Reformist te Rav pa koma chu question kan doh thei ding ham ti chu. Welcome ti chu, ei dong in ti chu. Ale nang la, Torah pumpi hi, na jui hinam ti chu. Has! Ti chu khat phan la. Pi kho ta ka jui dia. Ti chu. Kipah tah chu ka dong pon e ti chu. Akikhit tua chu, akikhitna ka seipeh ding ham ti chu. Chulanga Orthodox Jews te na doh a chu, da kisa uva, amai u sana jachat u ahi ti chu. Ajui jou lou chu na. Nang nei le na jui jou lou, da kisa lou na kipapi ahi ti chu. Achu chu kikhitna ahi ti chu. Achu laitah chun chonsetna thoidam in. Ajachat te chun ahile, akit le ajachat jeh a chu bol talou diu ahi ti chu. Ajachat thei mi chu. Achonsetna jachatpi thei mi chu, akit le bol talou ding, kisih thei ahi ti chu. Thoi jong alungthim a hi, alungthim a kona ngaidam achan theina ding jong hi bailam ahi ti chu. Nang nahile na kipapi, na chonsetna na kipapi jeh a chu hamsa ahi ti chu. Tov, chen chun chai tin na. Seidoh ho jouse Pathen in Torah sim a eisanpeh uva, i Torah simnau Shnayim Mikra V'echad Targum dinga jong eisanpeh theina ding uvin Pathen in eisanpeh u hen lang, damtheina eineipeh u hen lang, ihat jing theina ding uvin. Baruch Adonai le'olam, amen ve'amen.